Mbola tsara Madagasikara, mbola tsara voka malagasy. Ala habne. Ino koa masababu mandalo am Facebook yo. Zao ny ambaranay. Zafa nivolaniko zafa tsy courant politique. Fa kanefa maro be raha hitany am Facebook yo. Mampalahelo. Raha ambarako zao matoa ianao mavita publier raha am Facebook magnambara opinion zay amaliko. Zay mahita misy viavy maromaro matetika am Facebook magnambara hoe za tsy jaran lila magnangy miaraka am lila tel. Zao nivolagna ambaranay nareo ho any magnangy. Misy terme zay taminay tambanja. Tenkaby zao ro malantsira. Raha vonalohany ambarako zao raha nabavy. Okaloha tsy volambolagna eto anareo. Vonalohany zao. Anareo magnangy jiaby mivola misy ao mahita zay lehilahy koa tsy mikarama 15 millions za tsy tafiaraka aminazy tsy tafanambady izy. Vonalohany lehilahy koa mikarama 15 millions zay tsy andeha nambady magnany karanao io. Ko lehilahy intelligent un zegny. De deux lehilahy mikarama 15 millions zay tsy antana la cuisine. Satria 15 millions zay, non vola 15 millions ça veut dire Madagascar. Lehilahy mitana 15 millions izy mavita mangala piasa. Mavita mangala panasa, pagnampy, pandoky. Anareo baka mialatsigny tsy ataoko direct matetika mangasy. Zay le problème no magnangy zegny. Izy koa fa nalandy considéreny fa izy farany ambony. Alors que naka ito ambarako. Magnangy malandy koa magnano postisy, magnano postisy, magnano tissage, magnababo. Satria tissage io fagnavan'olo maty. Ndek fanyavany amboa, volovolony amboa. Zolo job fanoko tissage io. Keza amzay misy rambarako rana bavy. Ni magaga za mahitanao fa tsy 17 ans. Zay koa baka mikarama 15 millions zegny. Zay mitady check fresh. Fa zay tsy mitady mangololopaka. Hainao mangololopaka zegny. Hegny fa mangolo olo fa 30 taogno fa tsy tadiavin'olo misy karama 15 millions zay mitady raha fresh. Azon fa tsy mitady olo andeha ivolambolagna am Facebook eto. Bako lehilahy verijery fo lehilahy mikarama 15 millions. Andeha gneky vadiny mivolagna am Facebook eto. Magnano zaka raha ty raha tsara repetentsika jiaby voaka malagasy. Matetika regny magnangy milaza hoe za koa tsy lehilahy mikarama 15 millions 20 millions za tsy tafiaraka aminany. Zao no point raiky ambarako anareo. Regny atao hoe magnangy lanikile. Magnangy miregrette. Magnangy malahelo am vatagna anany. Satria vatagna anany ni profiten'olo loatra. Ni profiten'olo vatagna anany. Zegny tegna marigny. Izy ambarako. Matetika magnangy mahazo 15 millions lehilahy. Lehilahy magname magnangy 15 millions pour rien. Magnangy tsisy valeur. Magnangy tsy avita andegnanino. Magnangy tsisy sirony. Magnangy matsotsatrotraka. Lehilahy magnano rattrapage. Ça veut dire lehilahy tsy nandalo am 17 ans. Ino ny atao hoe lehilahy tsy nandalo am 17 ans? Parce que izy tam 17 ans nany ny souffre. Sady tsisy moyen. Tsy niaraka magnangy tsara. Zegny aviatsika joti mahita ministre magnano deuxième bureau satria ro ministre aby maro amindro igny tam 17 ans ro jusqu'à ro navy ministre. Donc na magnangy araiky tsara tsy niarahandro soi-disant. Ro mzaiky mirattraper en vola igny. Io tsy vola karaman'olo maizan'olo magnangy pour rien io. Anaro magnangy io tsy vola karaman'olo atsika mahita. Zay volanko matetika magnangy zegny. Za jo mipose question aminaro. Magnangy jiaby vola za tsy valera lehilahy 20 millions 15 millions. Ambaraza firy passage naro tam lehilahy jiaby nisy 20 millions nandry aminaro karakory fiaignananaro io. Zay le problème. Anaro mitady lehilahy agnabo alors que valeur anaro fa mideky. Taminanaro 18 ans taia. Nataon'olo deuxième bureau. Anaro magnangy volagna tsara. Mivola 20 millions 30 millions. Koty zay lehilahy tsy miaraka aminaka. Ino le problème naro? Anaro nataon lehilahy plaisir. Matoa lehilahy masaka mandry aminaro magnamia 20 millions 15 millions. Dikan'izay misy tany angalany vola igny. Zegny aviany zany vola misy piasa panjakagna.
azo misy toroa angalany vola man its karamanani zava amzay 90% lehilahy intelligent lehilahy intelligent izy manambady mangy araiky fa nareo ton lehilahy plaisir 85% lehilahy miaraka aminareo olo manambady olo anareo ton lehilahy fivadivadiny aton lehilahy fisongosongoeny anareo magnano bevavy eto azovy lehilahy ny karama 15 millions de iaraka amin'olo mikapokapoka amin'ny Facebook eto azovy lehilahy ny karama 15 millions de iaraka amin'olo fa baka nandriany lehilahy 100,000 ande ataony vady azovy lehilahy karama 15 millions zay Madagasikara ande iaraka magnangy fa mangololopoka fa espoir par exemple fa tsisy espoir anareo basy eky mivolambolagna amin'ny Facebook ty eto zahava igny nareo zay koa tegna zay mikarama 15 millions ako tegna mia magnangy 15 millions zay mizatsaiky 18 ans 20 ans mbola fresh mbola enzika raha jiaby fa tsy anareo baka ny passen'olo za matoky anareo fa baka ny passen'olo jiaby 2 3 arivo ministre atao député atao tsy haiko maire atao tsy haiko nino l'homme d'affaires atao nino anareo tsy fasaky fabatra zy passage agnaranareo fangalanovagna plaisir zava amizay ny imaginer matona masaky volagna Facebook eto za matoky misy millionnaire matoa raha mirepéter mivavanao misy millionnaire misy l'homme d'affaires misy olo misy entreprise niaraka taminao na ino anao izy kany tsy nataony vady sa anao tompy tokotro maeva anareo passage fangalan'olo plaisir fangalan'olo hohatra est-ce que mashiro sambosa yova tsy mashiro zegny aviany lehilahy izy kany tsy nanambady anao satria ro mizatsaiky fresh ary mizamako avavy ary mizatsaiky mangajategna ary fa tsy tsaiky mitsapiky niana megna 20 millions tsapiky niana megna 15 millions tsisy lehilahy ampodiko eto ande hoandry amin'ny magnangy agnamia 20 millions ni 15 millions vola propre karamanany vola ny affaire vola halatra vola tsy marigny zava amizay vady amanjany kanany agny miegny amin'ny volany karamanany anareo mamenimeny zay lehilahy mandry aminareo mivolagna tsara ndraiky tisagenareo io zoma tsy ambaranay vadinay hainy vadinay zo ary vadinay karamanay midriky amin'ny vadinay tanao vadinay tsy mandrebireby anareo io hitanao vadinay tsy malo anareo io hainy vady lehilahy jiaby mamango anareo miarakaraka aminareo mitonga anareo weekend hainy vadindreo ino ambarandreo lehilahy aloha ambarako anareo ny marigny ino ambarandreo lehilahy bro vadindreo chéri hitanao tragno vato jiaby tomobily jiaby io zo amin'ny agnaranao azo anao midon an-tragno miaby zanokatsika miedike zanokatsika fa za andeha ny plaisir ndraiky magnangy karaha zegny magnangy sangongongo magnangy batrabatra saigny karaha zegny andeha anaovako plaisir izy koa magnotany vady na vadiko ohatrino vola maizatsika avla ivadina maiza 15 millions fa mivadiky ity saigninany azo anao andeha sy lehilahy mandeha izy andeha anao affaire anany izy andeha vider la tête nany anao ataony fivider la tête nany imagine amizay karaha tiako volahina aminareo amizay anareo ndesiny lehilahy l'homme d'affaires mandeha mibalady boko mahazo 20 millions anareo ndesiny olo mpagnano affaire mandeha mibalady mahazo 20 millions karakory conséquence sobirenareo agny ino raha sobirenareo agny io akoronareo ndraiky vadindreo na ino reo tsy misaraka ndraiky vadindreo anareo volanareo tsara anareo volagna zay sexy na ino reo tsy misaraka ndraiky vadindreo or vadindreo fa niteraka telo nono fa malazo par exemple vadindreo agny fa tsy miboaka fa tsy misandry tsy adesinao miboaka reo tsy misaraka parce que anareo fagnanovagna plaisir baseky zay matetiky ambarako magnangy kaloha kaza mandiniky ny namanao mbadiky ary ninao dinia miasa mitadiava vola miegny amin'ny propre moyenao tsisy tsaratsara nanao miegny amin'ny propre moyenao tompoko lahy sy tompoko vavy maro amin'ny magnangy miegny amin'ny pochony lehilahy magnasary volagna amin'ny lehilahy eo tsisy lehilahy verijery za eto magnambara anareo izy anareo magnangy jiaby io magnasary volagna lehilahy gny azoko malo tsisy lehilahy verijery eto fa anareo ndraba azoma lehilahy verijery lehilahy nitady vola namory vola koteky anao menimena anao andeha ina volanany pour rien anao ndreo verijery zava amizay nareo jiaby volagna Facebook basa 15 millions 20 millions tsy nataon'olo fivadivadia za masaky mandavy tagnana nakato
anareo ko plus de 30 ans na 30 ans tsy amban'ny lehilahy arivo misy vola nandry aminareo. Lehilahy arivo ny anty anareo lany kile hitanareo hegnanareo navy lalankotro na lazo nino sagnatria exemple nakazy maro ndraiky tsy takana karaha hitanareo hegnanareo déformé magnano publication appel d'offre ataonareo Facebook eto ndo appel d'offre za tsy miaraka amin'ny lehilahy karaha ty azo lehilahy mikarama 15 millions andeha andoky hany andeha appel d'offre baka hitan'olo maromaro zipoka tsaratsara mety hoany tsisy raha masiro ao kabaka matsololo ao fa matsololo izy volaniko zegny appel d'offre aloha nareo sahegna boka anareo sarandra volavolagna lehilahy aloha nareo sahegna anareo plaisir fo ambaraza boka anao nivolagna igny za matoka anao tsy ambany zato vadin'olo niaranao ambaraza afiry amindreo ny sarabady au contraire ro baka misongo anao vadin'reo vangano automobily ro baka misongo anao vadin'reo soratan'o vadin'reo tragno le iska lehilahy misy vola baka misongo anareo magnano bevava io vadin'reo mahazo fanagnana io akorondreo ndraiky vadin'reo zegny raha ambarako anareo basy eky anareo magnasary volambolagna eto zay tsy mandry amin'ny lehilahy ko tsy 15 millions 20 millions anareo taony lehilahy tsokakoko lehilahy draba fo miaraka aminareo io anareo no draba io tsisy olo mikarama 15 millions diaraka mangi midredredy amin'ny Facebook eto milaza za tsara za karaty za ceci za cela anareo mivolagna ke za je ty mikarama 15 millions za ndiaraka mangi trotroka za ndiaraka mangi fa baka defaliken'olo jiaby misy vola za je ty mikarama 15 millions za ndiaraka mangi fa baka nisongosongoeny tsy ako député tsy ako ministre tsy ako olo l'homme d'affaires zay maverijery na anareo zo koa miaraka aminay vadiny anareo miaraka mandry aminay vadinay fa mahazo volamena zay mivolagna vadinay havadiko de asa magny bebe vava reny de songoenay fa ty tragno ty misoratra aminao chéri tsy hainareo ma raha ataon'ny lehilahy jiaby aminareo magnasary bebe vava eto fa akorondreo ndraiky vadin'reo na vadin'reo na anareo matety koa filmendreo lehilahy aby reo miaraka vadin'reo amizay mbo zy magnano bezesy ty vadiko na raha vitako aminao tsy vitany magnano sary sanjisanjy tsy raha heny kabonkabagna zy io vadiko tsisy raha pare nareo io sadroka akazo folaka nandesin-drano loso tsy nangoma nandalo tsy natetry lehilahy tsy nandalo amin'ny 18 ans fo setry aminareo ko karaha ataonay nandalo 17 ans ty zay mizaha fo aminareo satria hena efa fadrodroko boly ao ya karaha frappé nareo io frappé izy agnabo izy avanao izy agnabo ary tsara zala frappé izy koa fa latsaka io izy frappé latsaka azo fa maro olo mahay toy izy basy eky anareo volavola amin'ny Facebook 15 millions tsy mandeha miasa mitadiava vola mianara tsy mankadala olo anao mahita magnany amin'ny Facebook anao ndraiky nanambady ndraiky nisy lehilahy niaraka aminao vogna nanambady anao satria anao atao fisongosongoagna ambaraza baka mivolagna baka anareo magnano bevava bro za tsara anao tsara zay tsy misaraka amin'ny vadinay zay baka misongo anao tsara vadinay antragnonay ao mahazo volamena vadinay avangeny tany anao volagnanao tsara azo ny tisage zay navian'ny musulman nagnano fady tisage ro rabo tsy magnano zo magnano gasy magnano tisage tsy haiko magnano fagnevan'olo maty anongano chetoanin'olo jiaby magnano amilohanareo io anareo magnasa chetoany manonga amilohanareo io azo ny tisage nareo io magnasary vola mantsinitsiny anareo tsy mankadala olo basy eky anareo fa izy efa misy insulte baka zegny fa misy asa baka zegny anareo magnasary mivolagna zay magnano karaty zay magnano karaty vandy izy zegny non itsy olo jiaby naiky baka le inareo magnano mivolagna fa za tsy mandry amin'ny lehilahy ko 100 millions hay io manino io zay ndraiky 100 millions mangala tsaiky fresh mbola sabobogno mbola henjagna alany amin'ny 100 millions efa tsy olo fa baka boum amponga be mandry tsara boum avitra ko zovy boum magnamia vola ya boum zay ndengamia nareo volane mandinia tsara nareo izy ambarako anareo zava olo jiaby
olo maventy, olo tonga saigny, manambady olo normaly, fa tsy olo sababu. Zegny aviany maro magnangy masary vantivatara amin'ny agnatin'ny avion de Dubai, ande Dubai, nande Dubai, iro ande tonareo ye? Ande agnanovagna tsingolongolofy, agnanovagna cinéma fo. Cinéma fo ande tonareo payegna billet d'avion nareo mandeha Dubai, tsy ako mandeha Maurice, ande agnanovagna cinéma, mangina. Ambarazabo ko mangina fa lehilahy nandeha Maurice nandeha Dubai, tsy nataonao fagnanovagna cinéma. Agny nareo igny filmegna, bako zavany Amerika zavandreo Amerika vadindreo io. 15 millions, makadala olo, zao vende hoandra aminao 15 millions. Anao tsy olo vierge, anao amizegny tsy haiko fa olo 500 niaraka aminao, kadala olo. Vola fanao ko anao lehilahy tokotro miaraka aminao io, lehilahy mitonga 50 000 francs par jour mody antragno. Mina tsy vakigny ndraiky makamba, anao boko mandoky, manasa vilagny, manasa kapila, zay fanao ko anao io. Anao boko somakota, anao malandilandelo somakota, hary igny soranao jiaby, zay fanao ko anao io. Fa tsy lehilahy 15 millions. Lehilahy 15 millions, nino fiaignana anao nianty? Anao sy vady? Anao manambady? Fa rô lehilahy bro mikakaresanareo, basiky fivolagnanareo olo eto. Fivolagnanareo, tsy haiko nino mampagnambony tegna io. Ndao mandafy charbon igny. Kadala olo, ataovy aminakava anareo, tôdy fô nareo. Anareo fa ataone plaisir volagno. Magnangy tsara zay mahazo vadiagna. Zegny natao mangy tsara, misy tokatragno, ndraiky vady, amanjanaka, zay magnangy tsara zegny. Fa tsy magnangy miboaka riva songoy lehilahy mahazo 1 million de vangagna fagneva. Mahitanareo vo fagneva mbarinareo tsara baka. Mare songoin'olo hafa koa. Mandeha vanga kiraro, vangana Facebook eto. Afaka mare vangan'olo iPhone 16 or vola tsisy lehilahy ampodiko eto vola. Tsisy lehilahy ande vanga iPhone 16 aminareo magnangy bro, vola normaly, io tsy volany karama. Anareo marary, io volany magie. Io volany magie. Azovy lehilahy ande vanga iPhone 16 aminareo. Anareo baka vadindreo mazandreo iPhone 16. Anareo ngalandreo plaisir. Hen vadinay dalagna jiaby ataonay ndraiky anareo io. Volainay vadinay au contraire ko matao vadinay midoko antragno ambara anao maya chéri. Za ndeka anao adalagna ndraiky magnangry misy zay zeste am Facebook ry. Ande agnanovako plaisir izy vadiko magnasariny vola. Vadiko anao kazy magnakara io edy. Vadiko ty tragno étage ty misoratra aminao bébé. Ok, ndao edy basy. Amare koa, araiky ry bébé vava vadiko. Anao baka chéri, vadiko tany ty ninao. Afaka mare koa, va chéri, vadiko ndao mandeha mangala volamena kilo raiky amy sachine ry. Adignanareo fa zay mandeha magnano dalagna aminareo, vadinay ndraiky mody misy raha fo ato. Kaza mankadala olo. Zay magnamianareo 15 millions anareo, vadinay mahazo 1 milliard. Baseke volabolagna am Facebook ato fa tôdy volagna. Misy sasa miasa mitadiava vola, ko magnangy mary magnangy tsara, manambadesa hitanay eto. Bako magnangy manambady eto tsy mitsatratrika am Facebook eto. Anao io magnano appel d'offre. Ambara za misy quartier anao za volagna am vadiko niany. Aloboka ambara public. Za volagna am vadiko niany, vadiko agnamboarako tragno anao. Za ndeka me magnangry 15 millions plaisir. Za zay vadiko tirany plaisir Bako filmer ko anao ampizavako vadiko. Ok. Keze tsakadala anareo. Bon, veloma basike mikapokapoka am Facebook fa anareo jiaby mikapokapoka plaisir fo. Kaoa. Volagna ye misy adresse magnangy itsao anareo mahay. Izy bika 15 millions izy. Triplé ko 45 millions. Za ndegana plaisir. Imbuka magnanginy plaisir, andegana plaisir, antena avo safosafo vitintena avo raha fady atao vady agnatin'ny tokatragno ande atao aminany.